byrja. Ég heiti Nína og tjáskiptafélagi dagsins. Þetta Rut, 5 ára notandi sem lenti í atviki í rólunum á leikskólanum og við ætlum að fara yfir hvað gerðist í teiknisögusamtali og hvernig hægt að fara betur að hlutunum. Rut, hverjir voru með þér í rólunum og viltu teikna það fyrir mig? Nei, ég vil bara segja þér. Lóa var að bíða eftir Míu í rólunni og ég kom og ég vildi líka róla. Þannig að þú vildir líka róla og Lóa var næst í röðinni. Hvað gerðist svo? Ég fór fremst. Ég nennti ekkert að bíða. Hún fór fram fyrir Lóu. Þú hugsaðir þá ég núna. Sagðir eitthvað við Míu? Já, ég sagði, farðu úr rólunni núna. Þetta hefur kannski sært hana. Hvað gerði hún? Hún fór, og sagði að ég væri frek, en ég gerði ekkert. Þannig að hún sagði að þú væri frek, en þú hugsaðir hvað þú hafir eiginlega gert. Næst, þegar þú vilt róla og Lóa að bíða, hvernig gætirðu gert þetta svo öllum liði betur? Ég veit ekki. Ok. Þú gætir hugsað, ég vil róla en ég þarf að bíða af því að Lóa næst. Þú gætir spurt kurteislega hvort hún sé næst. Hún mun líklega svara þér kurteislega tilbaka eins og já og svo þú. Þú getur einnig spurt, má ég vera eftir þér? Þér mun líða betur. Að hafa beðið. Og Lóa
mun hugsa hvað þú ert dugleg að bíða. Mikilvægt að sýna þolinmæði og kurteisi svo öllum líði vel og geti haldið áfram að leika. Hérna var særindi og hérna hún reið. Hérna veistu eiginlega ekki af hverju. En þarna hugsar hún svo jákvætt þig hvað þú ert dugleg og þér líður vel hér. Og hugsar að þú gætir alveg þurft að bíða.